Тем тебе канал узерен гешен дава митэх, ам тиле, кибе, тиземлянган топшыру бус, эфирда. Эфирда. Биг зур проблема ойрат. Биг зур проблема холықта кризис болуына қорамастан үйде әйбір көп. Әйбір соталар қазір. Әйбір көп болға шаны бит сотырға керек. Үй тула. Соты балаларда үй тула. Жен шөп шар білен тула. Аны абыратына кімгедір сотырға керек. Интернет тулға, гэжетлер тулға, бітін жер тулға. Алайғына эффектив түгел деп айтыр. Сотып болмай. Телевизор арқылы соту бірмә-бір яқшыра. Статистика қорасын. Хан бүгін сізге уникал товар, шол бүгін керек болмаған товарларығызны, өзігіздің шөп шарларығызны сотып жіберуші уникал товар біздің теле магазинімізнің. Теле алып барушысы. Әлдер әкеліңіз сенеке, ревелдің асардың сұмын тәмін Мінәшуші, әбір қобір бобірні біз сізге сотабыз бүгін. Бәйесін соңынан айтырмыз, бәйесін соңынан керек түгіл. Нешік сота білесің? Мінә қазір керекмеген товарларына өзі білен алып келді, емә? Өзінің практикасынан шығып, нәрселер сотқан көрсетешек. Шылай айтып, иқтибар әбір бобірға. Украмына текелі, әсілі, диндары, осторан, әрінші, әлі сөйлемелігі, арадығы, сон, соқы, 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 неменеттік асалары. Криминал кетті. Жамаға, дұслар, шөпшарларыңызда құтласы кесе, мұна шүші таварыны олырға керек, мұна шү телефоннар аша шалдыратырға керек. Бәйесін, ақырдан айтамыз. Көресіз, нешік ұста, нешік мотор, ол сүйлем тілі, ол оңлашып, вообще бір нәрсе оңлашылмайды. Базардағы әрмәндерден лот шырақ бұл бұл сүйтін бұл бірігізін сатылашақ, бұл сіз даже олған бейден қиметірек етіп сатылып берешек. Шылай, 3-4 қиметірек әйдегі сүйінші табарды қарайық. Сәлем, сен сені білдірі қалады, сен ол өзінің үшкейді, Небары 999 мен сум. Шулай орзаңына міне. Шулайғына орзан. Орзаңына көресіз ма? Абыр, бобыр, қабыр 999 мен сум бұна бар дек бүгін. Небары бүгін. Мені қазір шолтыратсағыз, даже бәлкі 1-2 мен скип көресіз. Дажуыл, молодец, ол молодец. Сізге, например, бүтін әйбірігін сатып. Сәлемен әдеке аласа. Аман, ханыман шолы оқылауымыз сатып, бүтін әйбірігін сатып бітірешек. Сіз мұның бірін бек зор оқшалар үшіне алашақсыз. Шу телефон номерларына шолтыратығыз. Арығыз енді, алығыз, неше бағымызсыз? Сені дейлік, әліптінің қолары, тәрселатыға, әліптінің қолары, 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 ә